Nzianmei thiu, sei aniu khang Ravguangc zauzian paan khou rui panty rani gaymei, kakum kaganv gaymei na tuang dat bammei khang ta, Ravguangc ta thuanc ku bam kan tuang e twna ning e. Kumna sei aniu makum dan cham khang, Ravguangc lat khou kathay dan cham diu khang, nuhloumei khang ta, aniu Ravguangc ta thuanc ku bam khou, kumna sei makum nimei hei, Thaureymei, rideina panguh tuang akhat khou rui na ruhna khat lungc khou, Joseph tuang pary khou aniu zauc khang e. Kumna nthukmei swna thu tabui cho tabui thei, aniu Christian tuang phay kamv, mi tei ta phay ding khou hei, mpeyna tagut khang nai e. Kummei tiki nkunmei swna, sei aniu makum nimei hei, kuakloumei tuang lam khou duina makum khang e. Ephesiamei nunc pang khou hymei tuang tadin padeih tuang tamruhna kanei khou hyloumei tei kumna, nzianmei thiu, nangniw khat khat ta nzian thay o. Kumna, nangniw khat ta khat khuay, Khrista rui nangniw ta kuakloumei kum nangniw kuaklou o twna saloumei tuang lungning khou hei, aniu bi kumna kuaklou bam cho twmei duina khat zauc cham khang e. Twmei kiu, sei aniu Christian tuang kuakloumei, mei tei thei Christian forgiveness twmei khou hei, ganv khat tuang nkhuaymei tei aniu kuakloumei tei kasing pok khang ramh mak ge. Hamhmei tabui thei, ganv khat rui ganv khat rui ganv khat ta kuakloumei tuang man kakaphi tei aniu chak bam khang ramh mak ge. Heikumna salou khuaymei lat bam kumna, nang ganv khat tei kuakloumei hei, nang khang gaeng khang de, nang khang chuzaenghmei lou khang de twna ningting rui saloumei kum, asei aniu ganv khat ta kuakloumei twmei hei, aniu khang chuzaenghmei, ning swmei lou diu khang rui e. Nang ganv khat ta heidi kam khang nkhu bam twna, nang lungning khou nkhumei lou bam twna, ganv khat thay bam tuang hamh mak ge tw tuang e. Kummei tiki thu, kuakloumei twmei hei, nang rui na ganv khat ta kuakloumei hei nang khang chuzaenghmei lou khang e. Kumna Khrista rui na aniu ta kuakloumei kum, nang ni kuaklou o tw tuang e. Joseph hei tingkum chui mbu hei, Egypt kandih khou, bang swmei tu lou lung khou tw rui na, kamei hei, kai kai khou ku panty tuang mei hau nkhumei twmei hei kazat ntatna mbap tow the. Zakmei, ravmei, sumei, nangmei kamei mbap tow de, khaeng guang de. Kumna, bam khwan sini kamei Ravguangc ta amuh mak ge. Ravguangc thu kamei sintip mak kalungning khou lou e. Kumna neih khat pui nai kamei guang sw thana bammei ganv khou, hamhmei tabui thei governor akhat swna bammei ganv khou, kachana nunc ta kamei sauriu dat re. Sauriu datmei ganv khou, kachana nunc guay kata thay dat mak khe. Kaniw zuaclou kanmeipu, kaniw neih khat pui nai karaeng a, mi ma lana, hamhmei tabui thei kaniw lungpuam pana zauc bammei Joseph ta re twmei kaniw ningtow dat mak khe. How pat dat mak khe. Tiki Joseph thu kachai nunc guay ta kamei how e, thay e. Kum sini na kamei hei kuaklou reymei tuang lungning kakhou na bam lat tip zaeng khou rui na, kachana nunc guay ta kamei nzianna, kalungning khou how e. Kumna kachana nunc guay thiu le, nangniw asei hei nangniw khat khat khang khuay ta ri tho. Ata Egypt khou thau keyloumei hei nangniw rui ramh mak ge, Ravguangc rui kage naipui zaeng khou rui na ndiulou gu tuang de. Guang o twna kachana nunc guay ta kamei rui na kabah lam ding pana pamlou kan e, kuaklou kan e. Nangniw khat khat khang khuay ti riu twna kamei kuaklou kan e. Mi kumhmei tuang kuaklou thay hei asei aniu kage nai e. Neih khat puni ai nang ta kuaklou kan di ki, nang ta kuakloumei liang hei zu the dui, nang ta kuakloumei mataeng hei zu the dui twna asei aniu kuaklouna kasing pou bammei tei, mei tei Christian tuang kuakloumei ramh mak ge tw tuang e. Mei tabui thei, aniu ta saloumei kum, nangniw Hebrew ruhna kanei tuang, ruhna padeih khou ruhna panguh zauc tini how puni. Nangniw khat khat tei kuaklouna, khatni chuzaenghna lukmei ramh mak nga, nangniw Ravguangc ta how ngam mak ki dui. Khatni nangniw khang nkhumei lou riu, nkhumei patpui lammei twmei tuang lungning khat ta nangniw ramh thay lana, kuaklou baring bam, kuaklou reyna bam mak dui twna katiilou bammei tuang lulung tei aniu mpeyna sei kage nai e. Khrista rui na cross khou ryanra khang bam khou tei, thow khang cho, kamei khang bammei tei, nang anei khang kamei kuakloumei, khatni chuzaenghmei, Pu Ravguangc le aniu kakhou paap rui na sw ntam khwanmei tei zay kariu dat nuh diu khang rui, katuang nzianmei kat patlou lana, kapanty nganv zumlouna, aniu khang rui kamei theilou kanmei tei nsana tage ganv khou sw titaanv ri khou tw tuang e. Khrista tuang nzianmei kat patloumei tei nsa titaanvlou ri khou, Joseph rui kachana nunc guay ta kuaklou kanmei tei kum, aniu sei Khristamei nunc e, Ravguangc nac nunc e tw e thei, Ravguangc tuang lat khou aniu ta sana bammei kum, nang khang chuzaenghmei, ningswmei, Ravguangc ta chuzaenghmei lou diu khang rui nang khou kuaklou o. Ganv khat ta nkhumei lou riu, sa bammei tuang phay kam khou hei, aniu asei makum han dat lana, Khrista tuang chuzaenghmei lou diu khang, aniu kaikhunc khou, aniu tuang panty khou chuzaenghmei lou diu khang, ganv khat ta nkhumei lou ni guay ganv keyna, Khrista tuang chuzaenghmei khang ta aniu ganv khat khang phaneilou ngam diu cho, aniu khang phanei nuh cho twmei na hei katiilou nipui tuang the. Meic guayna khou charynmei Ravguangc tuang chuzaenghmei khatni kuaklou ngammei tuang pumtan nai sw diu tho. Amen.